Tsob no yog tsob teeb nyug, peb Hmoob hu ua teeb nyug no, tab sis yog ib tsob tshuaj muaj hmoo thiab zoo hnub zoo hmo, txawj ua ib tug ntsuag nyiaj ib tug ntsuag kub, yoj ntxuaj teg kha kom nyiaj kub los tsev thiab. Yog ib tsob tshuaj muaj hmoo li ntawd thiab. Ho yog ib tsob tshuaj tiv thaiv txog kev nyuj ciab zeb ntais, qis zej qis hlau muaj neeg tso txawv yaj txawv yeeb tuaj rau yus. Yus cog tsob no thaiv txawb rau ntawm qhov rooj lawm kuj tuaj tsis raug yus thiab. Tsis tas li ntawd yog cov neeg mob stroke los yog tes taw leeg tsis muaj zog hais tsis tau lus lawm, txiav ib tug kav li no coj los tsoo tsuag tsuag muab hnab looj tes nrog kiag ob peb tees rau ntawm sab qab caj pas, nrog ob peb tees rau ntawm ob sab quav npab, nrog ob peb tees rau ob lub qhov raws. Yog nws nyuam qhuav ua tshiab tshiab koj tsis tso ntau zaus, ob zaug peb zaug, peb plaub zaug xwb twb yog ntau lawm. Ho yog tias nws mob ntev txog peb plaub xyoo lawm koj yuav tau tso ntev thiab ntau zaus thiab, nws thiaj rov qab hais tau lus, tej leeg thiaj rov qab muag tuaj. Yog peb Hmoob tshuaj tseem ceeb zoo zoo kawg, tab sis peb tsis txawj siv. Es zaum no yog thawj thawj zaug kuv muab qhia rau hauv YouTube no rau sawv daws tau paub, sawv daws tau siv. Kuv tsuas qhia qhov tseem tseem ceeb li no xwb, kuv tsis qhia hais tias nim yuav zoo nkauj li ub li no, nim yuav tshaj plaws li ub no ces tsam nej laj laj mloog thiab, rau qhov tias kuv mus mloog ib txhia kuv kuj laj laj mloog thiab yom. Ces kuv qhia qhov tseem tseem ceeb li no xwb, peb niam txiv kwv tij neej tsa niam tsev txiv tsev siv tshuaj ntsuab, peb yeej txawj hais tias yuav muab ua li cas siv lawm, ua li cas thiaj siv tau lawm nawb. Ua li ntawd ua tsaug ntau, peb ho sib ntsib dua lwm zaus nawb.